gömedim ya. Bilmiyorum. Ankara diyor. O derenin taşlarını kaç görmedim. Bir kere ne gördüm. Sezar sanılacak. Yavaş, yavaş, yavaş. Bu taraftan değil, yavaş. Dur. Abi doğanın yönünde oynama ya. Yapacak bir şey yok. Taş değiştirme şimdi böyle bak. Şoktayım, şokta. Niye abi? Bu araba oradan gelsin. Geliyor abi daha ne? Daha geçici yerleri görsen. İnanamadım abi, vallahi inanamadım abi. Geçiyor abi. Oraya hiç girme, oraya dere çok öpüyor. Bir Vallahi ben şoktayım. Bunlar onu gördün mü? nerede? Burada. Yok mu bir şey yoksa? Tabii Buna canım. göre yok abi. Ben ama bu araba iyi geçiyorum ya. Ben çok iyiydim ya. Gelişten geçebilir de öbür taraftan biraz zor geçer. Arabalarla gelin, arabalarla geçeriz buradan. Geçeriz mi? Hadi sen gel. Ben çekeyim bari. Geçer, geçer. Adamlar korkmuşlar abi. Yok geçer. Biraz doldurmak gerekiyor sadece şuraları. Şuraları. Hadi burayı tamam. Burayı anlarım. Buradan geçiyor diye ya. İnanamıyorum ya. Buradan geçer. Buraya geçer abi. Buraya geçer mi? Geçer abi. İnanamıyorum abi ya. Vallahi inanamıyorum. Abi bir klip bak, klip. Gözünü seveyim buradan geçelim bana bak. İyi akıl ettin. Ben Telefon inanamıyorum. nerede lan? Telefon nerede? İnanamıyorum abi. Buradan bir çekelim. Buradan bir çekelim de bu buradan oradan kötü dağıtıyor. Abi gözünle gör öyle geç. Şu tepeyi yıkarsan Erol. Abi çekil kenara. Erol, bir dakika dur. Bak sıkırsan çok kırıyor direksiyonu. Ha, topla direksiyonu. Yavaş. Yavaş.
Adamsın. Burayı dolduralım bak burayı. Onu şuraya atsak. O Mesele durmadın zaten sen geçecektin. Belki de geçemez. Arkadaşlar. Tamam be. şu ön tarafa bak Erol. Şu büyük taş şurası. Senin sol ayağın bak. Ne bu mu? Aha. Ne yapayım ben bunu? İttirin ya da. Onu kaldıramıyorum oradan bak. Ya da onun önünü besleyin. Bu tarafa. Civanla oradan. Bunu alma ya. Burası bir şey değil. Alma alma. Ben bu tarafı bak. Bir şey olacak ha. Ondan önce geçtiği de görsen sen. Buraya gelene kadar. Tamam hadi bak. Ha, yol yoktu. Orada yol var. Orada yol yoktu. Burada ayağını çek. Siz ne yapacaksınız? Geçebilir misiniz? Yaya geçemiyoruz biz. Yaya. Yan taraftan. Biz o taraftan yayan gelirken bile zorlanıyoruz ya. Orada akıl kaldı mı köprüye dayanır. Burada alın bir yerden çıkarın. Geçin dalganızı geçin. Tamam hadi asfalta git. Araya lisanları sıkıştırmışsınız. Geçin dalganızı. Asfalta. Arkadaşlar durduğunuz yerlere dikkat edin. Arkadan bende arazi yok. Yokuşta durduruyorsunuz beni. Var sonra böyle yapıyorum. Gidiyorum Ahmet'in üstüne doğru. Böyle frendeyim zaten. Gidiyorum. Önüne mi verdik? Hiç değilse bir iki yarız. Size mi? Evde asfaltta Abi. uğraştırma beni. Abi. Ama adam uğraşmadı. Hiç yapıldıyken bastı geçti. Hadi. Kimse ona bir şey demiş. Bak Ahmet. Ahmet. Erol sırf sana çalışıyor. Ahmet geçecek dedi. Evet. Bak benim arabaya bak. Nerede bak. Bak git. Bir tane taş kovadan geçtim ben. Araba sizin de şimdi. Altta bir tane. Abi arka taraf sola. Tepeyi çık ondan sonra. Gel. Şimdi sol. Gel. Yavaş. Yavaş. Tam araba boyuna bekliyorum. Sağa yapın. Sağa yapın. Sola. Hop. Bana bak sen bana. Gel şimdi yürü. Yavaş. Gel. Yürü iyi gitti devam. Burası bak. Belli oldu şurası. Abi sizin araba geçtiğinde benim Hyundai'ydi geçerim. Hadi deneyelim abi bak. Bir şey çekeriz ama nasıl geri gideceksin? Ama sizi çekeceğim. Ay geriye nasıl döneceğim bilmiyorum ya. Biz çıkarız seni bu tarafa. Sıkıntı yok. Azıcık bağladığım sürükleyi verim yırtık varmış gibi arabanın arkasında. Tabii ya ne var yok tamam tertemiz arkada kalsın. Burada kalacak zaten. Buradan öte senin sorunun abi. Abi kalmaz ya arabada parça kalmaz. Hep tık orada kalır araba çıkar yukarıya. Gel. Yavaşça gel. Gel. Çok yavaş diyor zaten fren kayıyor. Diyor ki. Oh diyor. Oturuyor oraya bak. Ortada bir şey olmaz. Ya bir şey olmaz ona. Bak sen kalk göster adam. Gel güzel Gel ya gel çok gel güzel. gel. Gel aynı şekilde gel. Hiç kırmana gerek yok. Düz gel. Sana düz geldi adam. Doğru gel doğru yürü. Gel gel. Arka taraf vuracak şimdi. Arka taraf onu düşünüyor. Zap diye ince vurdu. Ulan seninki vurdu zaten. Küt ya hafiften yavaş vurdu ama. Benimki de vurdu. Sen önden de vurdun arkadan da vurdun. Ama o zaman çukurdu zaten. Yarım saattir amelelik yapıyoruz. Bir tarafta demir. Gel gel gel. Tamam.
Ya L200 bu arkadaş ya. Gelme. Japon başka. Arkaya bak, demire bak. Abi gerek yok, o arabalar iyice yüksek artık. La bırak bu Defender bu la. Hayır, şerekeye hiçbir şey kalmayacak. Asfaltlayacaksınız galiba. Arkadakine. Americano normal ona. Aha, bu da mı sensörlü arkadaş? Gel. Gerek yok, yola düz yol gibi geçiyor. Kaç bir kaç. Oo. Sana bakmaya bile gerek yok. Şereke kendi geliyor galiba. Şoförsüz. Lak lak yapmaya gelmiş buraya. Yürü arabanın başına. Ah gözünü seveyim, benim lantım olacaktı buradan. Tangır bir geçer gider. He geç hadi. Akisi Seni de eline, biliyor. diferansiyel başka bir yerine. Seni de biliyor. Buradan böyle dikince aşağı. Ama buradan ineceksin. Buradan ineceksin. Bunu deme. Aşağı bunun üstünü saldık bunu. Aşağı inince kornaya basıyor. Kornaya basmıyor, korkudan ne yaptığını bilmiyor. Hangisini mi işledik ya? Bütün arabaları. Satalım usta hemen bir tane. Geldik işte. Hepsi satılır. Hepsi satılır. Hadi geldik işte. Diğerleri. Rotaları yan saldırımız için mi işledik abi? Dik salladık ki hiçbirini. Ama gerçekten. Niye saldırdın onu? Onu seni nasılsın sen? Şeyde dik saldık. Bir şey yok orada. Öyle bir tane kırmızı daha var. Orada dik saldık. Ah be dayım be, ne var orada? Asfaltla gidiyoruz ya. Orada. Demek ki köprü bu kadar da yok. Ama önce çıkman lazım gelmeden önce. Önce yukarı çık, sonra aşağı inersin, sıkıntı yok. Zaten çıkması önemli. Tabii. İnme fazla kıldır inersin. Abi bakacak bir şey yok. Çekin abi kameralara çekin. Gel abi, o direkt geliyor abi. Bizim Kurnazca yolumuz düzgün gayrı ha. He? Biz bozuğunu buluruz sen sıkma ya. Küçüldü olmak istiyor. Biz bozuğunu buluruz.